saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, ikonyonĩ inya sya nthĩ yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũkua Nzomo, na nĩũlikany'a kana ũmũnthĩ twĩ matukũ 2 mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026, na twĩ wa kana. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I am just telling them, please, there is what the county government does with the national government. Stop poking your noses where you should not be. Ngavana Wavinya kũvũthĩĩsya ateti ala meũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaunti na silikalĩ ya katĩ. Kwa sasa, our target per month inakuwa ni 69 deliveries, lakini kwa huu muda tumekuwa tukipata zaidi ya 69. Ĩtina wa ũiiti kũwetekana ta mũtweku sivitalĩnĩ wa Kambu, yu wĩoneka wambĩĩe kũseũva. So technology should enhance but should not replace compassionate, patient-centered care. Sivitalĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral kũtwaĩĩsya ũiiti wĩ mwanya wa matũ. Ĩla twĩtaa bonanza ya Safaricom, na twĩna simũ sya lipa mdogo mdogo, ila twĩ nasyo sya vaa, twĩna yitũ ĩla ya Neon Ultra, ĩla ũĩvaa silingi 55. Na kambuni wa Safaricom kwambĩĩsya ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ kũthooa simũ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na ũmũnthĩ nĩngwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ no ũkatũma mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambĩĩe vilingi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene atongoi ala maendee ũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Aineenea kũya sivitalĩnĩ wa Kyaume wodinĩ ya Tala, ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya amwaitũ kũtethekea o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Wavinya nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau mawalany'o ala maumĩte silikalĩnĩ ya katĩ na me ungu wa kaunti ya Masakũ ta kĩw'ũ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wakanĩa amwe ma ambunge kauntinĩ ya Masakũ na ala meũvũavũany'a mwene nthĩ ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla yĩendee kauntinĩ ya Masakũ. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana ve amwe ma atongoi maendee na ũlikĩla ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya katĩ na ya kaunti ya Masakũ kũthengeesya mĩlatĩ kwĩ mwene nthĩ, yĩvo mĩlatĩ ya kĩw'ũ ĩla ĩlete ĩthĩwa ĩunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ĩno. I am just telling them, please, there is what the county government does with the national government. Stop poking your noses where you should not be. Ekai ũlikanga kũla kũte kwenyu. Na ekai ũlikĩla projects sya county government na national government. To yu ndimatavya ndiũthũkũma kĩw'ũ kya Masinga nĩ na Tana Athi. Nũndũ tienda tũminĩe tũkwate ĩla tunnel itũ ithyĩ tĩnengane kyaũ kĩw'ũ va Masinga. Nũmbelewa? Eh? Na nĩmokaa makatũkũlya, ona mayenda kwĩka kĩndũ, nĩmokaa makatũkũlya, "Ĩ, mwenda mwĩke va?" Masoko, na aliko mambĩie, "Mama, nĩtwenda kwaka masoko Machakos County. Tũnengei valũa wa vala wenda kwakwa masoko." Namanenga masoko mbee wa 20. Already nĩmambakĩe masoko vakuvĩ 14 kana 15. Yu mendaa ndikanengane. He, nĩ mũĩ, ona inyu mũyĩvaa koti. Lakini nakwa nĩenda ũmatavya, nye kĩlasi kyakwa ti kyenyu. Ekai nekanei nakwa. Vai vandũ meuma. Nĩtakwatĩanĩe. Maekane na kyaũ? Nakwa. Mathũkũme. Ala malonza, ngatelema ninyw'e. Nĩtakwatĩanĩa. Ala Aisembete ngamũkũlya kwa ndavya imwe nĩ kyaũ ninyw'ĩ. Aendeea na ũweta kana kwĩsĩla katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, no nginya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kana silikalĩ sya mũtio kũkwatana na silikalĩ ya katĩ. Na we ndesa kwathũkĩa kana kũvĩngĩĩsa mĩlatĩ ĩla yumĩte kwa silikalĩ ya katĩ kana kũmĩsiĩa kũlika kauntinĩ ya Masakũ. So I don't see why people are getting agitated while I do not have a problem working with the current government. The constitution is very clear. The county government must work in collaboration with the national government. That is the constitution of Kenya. And as a law-abiding citizen, I must work with the national government. Wakiniambia tuko na hii pesa, tunataka kufanyia hivi, tutafutie shamba, it is my work niwatafutie shamba, waende watufanyie, na wakimaliza project iturudie. I don't understand why some people wako na utoto mwingi sana. I look at this as being very childish. It's very childish. Kuna projects zingine huku hazikumaliziwa, na pesa ya mwananchi imefanya nini? Imewekwa hapo. Hebu niwaulize, itakuwaje mimi kama mtu ako na akili timamu niwache mahali imewekwa 30, 20, 50 million, niwache hiyo pesa ipotee badala ya kuchukua hiyo project nimalizie? Si ni muhimu nichukue nimalizie? Si ilikuwa inajengewa mwananchi? Andũ aa ndyĩsĩ meesilya ata, ndyĩsĩ akili syoo syĩsilya ata. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ, kũvĩtana na ũteti ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, kũkwatĩanĩa vamwe kũsukuma mĩlati kana kwosa kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ ya katĩ vate ngusanĩsyo. Wachaneni na siasa duni. Ekanei na siasa duni. Tafadhali, kĩla kyonthe kĩkũka Masakũ nĩ kitũ. Na nĩenda ũmũtavya nesa, mwew'e ngũsaũvya lelũ, endai mwĩtye itano. I want to ask national government, please, just the way we are as counties, let us stick to our constitutional mandate. Water is devolved. Some sections of roads are devolved. Governor is in charge of health. All these devolved functions, please, national government, do your mandate. You have enormous work that you can do. Sioni na sielewi ni kwa nini mbunge wa hapa, wale watu wametumwa hapa, huyu mtu ya hapa chini, inaitwa nini hapa chini, tukipita Kangundo hapo chini, hiyo mtu sijui tumeenda, gavana ameenda mradi ingine, and she was invited to go there, kwa sababu huo mradi ukiisha utapeana maji hapa Matungulu na upeane maji Mwala. Na ikiisha huo mradi unakuja kwa gavana. Huo mradi ulichorwa, ukafanyiwa kila kitu na county. It is only funding that has come from national government. Lakini wakimalizana nayo, wanapatia gavana Wavinya. Mũtongoi TV, kuma Tala Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 17, Makueni. Mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu, sivitalĩ wa Kambu sub-county waĩ katĩkatĩ wa maũneeni mena woo kuma kwa ene nthĩ kumana na ũiiti wĩna maweku mũno kwa amwaitũ ala matethekaa na syana, ũthatu mwingĩ ũyĩyumĩlya mũno ĩtina wa amwaitũ elĩ kwasya mathayũ ĩvindanĩ ya kũtetheka mwaka mũvĩtu. Ĩtambya yĩla yothotheeie amwe ma amwaitũ masakũa masivitalĩ angĩ kũtethekea kw'o. O na wĩ o vo, maũndũ ma ũiiti wa sivitalĩ ũsu meoneka mambĩĩsye kwosa mũkondo wĩ kĩvathũkany'o. Amwaitũ ala meenda kũtetheka yu mayambĩĩsye kwonany'a mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũsu, wonany'o wa kĩwongeleku wa namba ya amwaitũ ala mambĩĩsye kũtethekea vo yĩsianw'a na ĩvinda ĩvĩtu, vala kwa ĩvinda ya mbee vyũ vakũsĩiwe ungu wa amwaitũ 30 maitetheka vau ĩlungunĩ ya mwei ũmwe. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Wonany'o wa thĩna ũũ wa ũiiti wĩna maweku wa amwaitũ ala meũtetheka mwaka ũmwe ũvĩtu waĩ kũoleka kwa namba ya amwaitũ ĩla yatethekea sivitalĩnĩ ũũ wa Kambu. Vala namba ĩĩ yaĩ ĩnatheea ungu wa amwaitũ 30 kwa mwei ũmwe, ĩndĩ yu namba ĩĩ ĩvikĩte amwaitũ 90 na kwambata kwa mwei ũmwe. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti meũweta amwaitũ nĩmaendee kũkwata mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũũ wa Kambu. Kwa sasa, our target per month inakuwa ni 69 deliveries, lakini kwa huu muda tumekuwa tukipata zaidi ya 69. Kwa mwezi uliopita tulipata kina mama 94, na kama hospitali pia tumeweka target zetu kwamba kuanzia mwezi ujao na kuendelea mbele tuweze kupata kina mama zaidi ya 100. Ni jambo la kufurahisha sana, hasa kwa wahudumu wa afya, kwamba unapokea mama akiwa mjamzito na unawasaidia kwa njia either ajifungue kawaida ama pia kwa ile cesarean section, na aweze enda nyumbani akiwa na mtoto ambaye ako imara. Ni jambo la kufurahisha sana kwa madaktari. Katĩ wa ala matongoesye ũalyũku nĩ manesi na esĩkya ala mathũkũmaa kĩla mũthenya wodinĩ sya sivitalĩ ũũ. Safari ya mama mjamzito tunaianza kabla hajaubeba ule ujauzito. Kuna ile tunaita preconception care. Kwa hivyo tunawaongelesha wamama na kuwaelimisha ya kwamba wanafaa kujitayarishia kubeba mimba kwa njia tofauti tofauti kama lishe bora. Pia tunawapea zile dawa zenye ziko na madini ya iron, wanaanza kuzimeza kabla hawajabeba mimba. Kĩkw'ũ kya mwaitũ ma mũthya elĩ ala matiwe nĩ thayũ mwaka ũmwe mũvĩtu ĩtina wa kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ kyaumanie na kwasya nthakame mbingĩ ĩtina wa kũtetheka. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti mekĩte vitii kũkitana nakyo nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ ya mwaka ũmwe na kũkĩsinda. Kila Alhamisi in Makueni County huwa tunakuwa na mikutano ya kuangalia mambo ya afya ya wamama na watoto. Kuanzia jana saa 1 mpaka saa 3 asubuhi huwa ni mkutano. Next week saa 1 mpaka saa 3 mkutano mwingine. Hiyo mikakati huwa inatusaidia sisi kama madaktari. Kuna program tunaita MPDSR na kuna hii pia ambayo tunaita Ewene ambayo inasaidia wamama upate hatupotezi maisha katika mahospitali yetu. So sisi tumekuwa tukijitahidi kama kaunti ya Makueni ku make sure that tunahamasisha watu waje hospitali kwa wingi, waje hospitali mapema, kwa sababu wakichelewa, then inakuwa shida even kwetu kama madaktari. Unapata kuna mambo mengine ambayo hatuwezi simamia. O na ũu wĩ vo, wongeleku wa namba ya mwaitũ kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ nĩ kĩlungu kya ũkũsĩ ũũ wa ũsindi. Ũkũsĩ wa mwaitũ ũũ wĩ kĩlungu kĩngĩ. Nina siku tatu. Nilipokuja hapa nilisaidika, nikapata mtoto wangu vyema, na pia mimi nikahudumiwa vyema. Nina furaha. Na pia naendelea vizuri na mtoto, afya zetu ziko sawa, mankuli hapa ni mazuri, kila kitu iko sawa. Wakati nahitaji daktari alikuwa anakuja kwa muda, ndio maana hata siku ya leo naelekea nyumbani. Mtoto wangu ako poa, alihudumiwa vizuri, hata sasa tunaendelea vizuri. Na hii ndo hospitali yangu iko karibu, iko poa. Even though I had issues with SHA registration and payment of bills, they gave out their services freely unto me, and I'm so grateful for that. I'm happy that I got what I was expecting and they didn't disappoint me. Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩngwĩtha ndĩsyokethya na ngewa ĩngĩ ĩkũkonia ũiiti ya sivitalĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral, ĩla tũendee kũmbanĩw'a nĩwe Hosea Kimanzi, ĩkũkonia minista wa ũiiti Aden Duale nĩ maũndũ meũkonia kũthĩnĩkĩa matu. Ĩndĩ kwa oyu, livoti ĩngĩ kĩvathũkany'o nĩ kana ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavuli wa Mombasa Press Club, yĩ mwamba na Giltix Media nĩmavingũa ĩseso ya kũmatuva andĩki ma maũvoo, na ĩndĩ ĩtuvi ĩsu yĩtwa Media Awards 2026, na vala nĩ kwĩsĩla nzĩa 25, na ila ikũkonia ũkũni wa visa, ũtangaasi, wosi wa video, na kũandĩka maũvoo meũkonia ene nthĩ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, aineena kavinda kala wavika kyathĩnĩ kĩu, nĩwakathĩĩa vanene mũvango ũũ, aiweta ta ĩvuso yĩ mwanya ya kũtangaasa maũndũ meũkonia ũtongoi na wĩana wa nthĩ ya Kenya, vala wathingĩlĩla kũatĩĩwa kwa mĩao na kũlivoti kwa wĩthĩanu. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma kaunti 001. Masindano aa na ala makethĩwa maikonia andĩki ma maũvoo na ala matũmĩaa mĩtandao kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana content creators, wĩthĩwa wĩmanza asindi ala mena ũtũĩka kwĩsĩla iwango 25 sya kũlivoti, kũkũna visa, kwosa video, ũtangaasi, katĩ wa ingĩ, ĩseso yĩla yĩvanĩĩte kũtambũa inengo na ũtũĩka. And at times, we tend for speed rather than accuracy. We need to go back now more than ever to the basic timeless principles on journalism. And that is, one, the issue of accuracy, two, have we verified? Three, what is the context of what it is that we're reporting on our platforms? And this will be able to nurture the young generation that need to be applauded on this field and the industry that all of you have been able to cherish. Kwĩsĩla ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavuli wa Mombasa Press Club, yĩ mwamba na Giltix Media, yu andĩki ma maũvoo methĩwa maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a inengo syoo na ũtũĩka vala yu makũlw'a kũkwatĩĩa vanene kũlivoti maũndũ ma kũsangĩa wĩana wa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa sya umĩlu na ũw'o vate kweekĩa ngalĩko ĩmwe. Wanahabari waheshimike, kazi yetu iheshimike, wala hatutakubali kudunishwa, maana msimu wa kisiasa umeingia hivi sasa. Tuko na watoto tunalisha, tuko na familia, na usalama wetu vile vile tunataka udumishwe. Na nawahakikishia, kama msemaji wa serikali, kama naibu msemaji wa serikali, sisi tunaheshimu taaluma ya wanahabari. We will work with you, we will protect you, and that is why we are so concerned when we see that watu wanakiuka ethics, mipangilio, sheria za wanahabari kwa manufaa yao binafsi, wakisingizia kwamba ni sekta ya wanahabari. Iwapo tungekuwa hatukuheshimu taaluma yetu ya wanahabari, sisi wengine tungekuwa hatuko hapa. Masindano aa yu methĩwa maitwaĩĩsw'a kwa ilungu kĩvathũkany'o vala mwei wa mũonza na wa nyanya ikwĩthĩwa ne ya kumya submissions na kũthũimwa kwa livoti na ũkũni wa kura mweinĩ wa 10. Ĩngĩ yu vakeethĩwa na ĩkomano yĩ mwanya ya kũneenesya AI na ũtũmĩi wa mĩtandao vala kũnenganwa kwa mĩthĩnzĩo ĩĩ kana kũmatambũa asindi kũkatwaĩwa mweinĩ wa 11. Today, media is a classroom, a marketplace, a protest sign, and a lifeline. Communication is the bridge that carries truth, culture, and community across all of it. In an age of numbers and AI, the work of ethical journalism, editors, creators, and communicators is more critical than ever. You are the ones who ask the second question. Very. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩtiana na livoti ĩsu, tũsyokethye ĩla livoti nĩ nene kwatha kana nĩendee na kuwa, na yu nĩyavya sivitalĩ mũnene wa Kenyatta University and Teaching Referral no kwĩthĩwa ũitwaĩĩsya ũiiti wĩ mwanya wa matũ kũĩkĩĩthya awau ma thĩna wa matũ na mũno tũũkenge nĩmatetheka na kwaĩlya mbeange ũiiti wa matũ va nthĩ ya Kenya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavinda ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũsu sivitalĩnĩ ũũ nĩwaweta kana walany'o ũũ ũkatetheesya kũmanyĩka tene kwa ũwau wa matũ na thĩna wa kwĩw'a na kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte mbee wa thĩna ũũ kũtw'ĩka mũkuo kwĩ ene nthĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ sivitalĩnĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral, noweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ vaa Kenya nĩmathĩnaw'a nĩ thĩna wa matũ ĩla walea kũmanyĩka tene na kũkwata ũiiti. Aiweta kana walany'o ũũ nĩ ũtetheesya makili ma ene nthĩ ala me na thĩna ũũ. I had the privilege of launching a very important exercise, important to a section of our society, the ear and the hearing initiatives here at KUTRH. And it demonstrates how research, innovation, and strategic partnership, when they come together, they close the long-standing gaps in healthcare delivery. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans, and if left undetected, it can have a very lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. O wĩ o vo, Duale aiweta kana sivitalĩ ũũ nĩw'o wa mbee vaa nthĩ ya Kenya kũkwata walany'o wa nzĩa sya matukũ aa kũthima na kũiita ũwau wa matũ kwĩ syana nini kana tũũkenge. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũiita syana ila isyaawa na thĩna ũũ. We have taken a greater step towards, you know, creating a general support For the Hear the World Foundation, KTRH will establish the first of its kind in our country structured universal newborn hearing screening service within the public health system, that our newborns in the first month, the third month, and by the sixth month of that newborn, early detection, early screening has been done. Nake ovisaa mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Zainab Ngura, aiweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana walany'o ũũ nĩwathũkũma na kũtethya awau aingĩ ma ũwau wa matũ vaa nthĩ ya Kenya. We have participated in various school screening program, and as highlighted, we've been able to reach over 9,000 children. We are able to fit 109 hearing aids, and we will walk this journey together with our leadership in the ministry and our partners as we've done. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Loud ama kidogo? Ndatĩka 21 ĩtilĩkĩte ĩtina wa saa 1 wa wĩoo, nĩ masaa maĩlu ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũthi matukanĩ. Ĩndĩ tũtanamba kwĩka ũu, nenda kũlilikany'a kana nĩnendee na kwosa mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũsomea kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube. Tũkwatĩanĩe ngalĩkonĩ ĩsu mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Kwa ngelekany'o, ngalĩko ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Danson Kyalo yasya, "Mama ako sawa kabisa, wacheni afanye kazi." Nĩ ĩla livoti ya gavana Wavinya Ndeti. Nake Haron Sitola yasya, "Ĩlengi Kitui South endee na kũtũatĩĩa," yasya, "No mũvaka counties ithũkũme syĩ vamwe na silikalĩ nene kwa maendeeo ma ene nthĩ." Nake David Mutinda akasũngĩa Danson Kyalo akamũkũlya, "Ĩndĩ mbona nĩw'aa andũ mayasya Wavinya ndathũkũmaa Masakũ, kana nĩ ila KKK sya Mũkamba?" Ũsu yasya ala masya gavana Wavinya ndeũthũkũma nĩ ala methaa na ila K itatũ sya Mũkamba. Naku wĩasya ata ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũsomea? Tũneenany'e 23915, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩnzyongethetye na maũvoo mbeange. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000, kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ tukũ 1 mwei wa 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel, wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 1462 68. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Kambuni wa mĩkũũmũkanĩlye wa Safaricom nĩũtwaĩĩsye ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ kana Safaricom Bonanza ya kũmanyĩthya na kũthuthya ene nthĩ kũthooa na kũtũma, kana kũtũmĩa simũ katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kambuni ũũ. Aineena na Mũtongoi TV, ovisa ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũtandĩthya kambuninĩ ũũ kũũ Masakũ, Lydia Mulandi nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩendeea nginya Wathanthatũ ũkĩte, vala wenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya matukanĩ ma Safaricom kũthooa simũ na kũkwata ũtethyo w'onthe ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kambuni wa Safaricom. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Nĩ ĩseso yĩla ĩkwĩthĩwa yĩitwaĩwa kwa ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kambuni wa Safaricom wĩ ngwatanĩo na makambuni angĩ ma kũthoosya syĩndũ nĩ kana kũmavikĩa na kũmathoosya ene nthĩ syĩndũ ila sitonya kũmatethya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Aineena na vilingi wa maũvoo, ũmwe wa atetheesya ma maendeeo ma viasala kana Trade Development Representative wa Safaricom Masakũ, Lydia Mulandi, nĩwaelesya imwe sya syĩndũ ila mekwĩthĩwa maimateea ene nthĩ syĩvo simũ sya moko, kaadi sya simũ, mashini sya Wi-Fi na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ũmũnthĩ twĩna ĩla twĩtaa bonanza ya Safaricom, na twĩna simũ sya lipa mdogo mdogo ila twĩ nasyo sya vaa. Twĩna yitũ ĩla ya Neon Ultra, ĩla ũĩvaa silingi 55, wamba kwĩva deposit ya 1000, alafu ũyĩva 55 kĩla mũthenya. Na pia twĩna ii sya our partners, ũla twĩna Onphone, Delight, twĩna M-Kopa, na twĩna pia Mogo. O yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa One App ya Safaricom, ĩla ĩkũmatetheesya kwĩka syĩndũ syonthe vandũ vamwe ta kũtũma mbesa, kũĩva syĩndũ ndukanĩ, viasalanĩ, na kũthooa credit, na ĩndĩ kũnengane simũ sya 4G ila sikwĩthĩwa syĩimatetheesya nĩ kana maikavĩtwe nĩ maũndũ ala mekĩawa katĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Isu nĩyo tũũmea maume kwa 3G, wĩsa kwĩthĩa mtandao ndũũvĩtwa nĩ syĩndũ imwe. Wĩsa kwĩthĩa ona andũ mena syĩndũ mekwasya na kũya mĩtandaonĩ, ndũũvĩtwa. One App nĩ ĩla ya combine My Safaricom app na M-Pesa app. Wĩsa kwĩthĩa syonthe ikombainĩtwe katika One App, ĩyo tũũmĩta One App. Wĩsa kwĩthĩa ona no wĩke any transaction ũndũ ũkwenda. Tũineena na amwe ma athooa na athoosya ma syĩndũ ala methaa me ngwatanĩo na kambuni wa Safaricom, Irene Nduku, ũla ũthũkũmaa na Delight, nĩwaelesya kana nĩmeyumĩtye ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmamũteea mwene nthĩ syĩndũ ila nzeo na sitonya kũmina ĩvinda yĩasa syĩtũmĩka, o wĩvo mwanya wa kũĩvĩa mbola kana lipa mdogo mdogo kwa simũ, laptops, sola na TV. Tũpatinĩte na Safaricom kũmwetea products sya kulipa mdogo mdogo. Twĩna aina mbingĩ ya products. Twĩna simũ, twĩna laptops, twĩna solar. Nĩnĩsĩ mũtwĩsĩ mũno nũndũ wa solar, so nĩtwongelete maũndũ maingĩ. So wathooa products sitũ every day, nĩtwĩmbaa na after sale service. So kĩndũ kyathũka, wĩna vandũ ũtonya kwĩka ata, kũtwaa kĩkaseũvw'a o ũilyĩ vau na kĩisyoka. Nake Vincent Chama, ũmwe wa athoosya ma syĩndũ kuma Image Connection, nĩwumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana mavike yĩemanĩ yoo na kũkwata simũ sya mĩthemba yonthe na mashini sya Wi-Fi, aiweta ta meũta na thooa wa nthĩ kana ofa. No ũmũnthĩ ũyũ na mũthenya wa bonanza, tũnengane simũ mĩthemba yonthe kuma sya Safaricom, ila syĩtawa Neon Smart 2, kwa mbesa nini vyũ, ila nĩ 2900 na silingi 99. Na pia nĩtũtesaa router sya Safaricom, ila syĩ na packages nini, internet ũkethĩa nĩkwete kĩla vandũ. Simũ syonthe tũnenganae na cash na lipa polepole. Lipa polepole yitũ yambĩaa na deposit o nini ya 1000, na ĩla nĩ simũ ya Neon Ultra, na ũkaĩvĩaa silingi 55 kĩla mũthenya. O kavindanĩ kau, nake Caroline Ndila kuma kwa Headworld nĩwumya wĩtano kwa ene nthĩ mekatate kũyĩwa nĩ andũ maimakengane ma kambuni wa Safaricom, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkũlya na kũvika ndukanĩ sya Safaricom ila syĩ vakuvĩ na mawĩkalo moo, nĩ kana matonye kũtetheew'a kana kũkwata maelesyo mbeange ĩũlũ wa kĩndũ kĩla methĩwa mayenda kũthooa, o na ethĩwa nĩ kaadi sya simũ. Customer, wĩthĩe andũ aingĩ mekũya nza mebrandĩte Safaricom, lakini nĩ kenda ũmanye wĩ kwa dealer, ũka kwa nduka ithi syandĩkĩtwe Safaricom, ũkethĩa ũtatonya ũvika Masakũ ũmũnthĩ, twĩ kĩla vandũ. Ndũkesa kwasya vai Safaricom, atĩ wĩ vaasa na Safaricom. Twĩ kĩla vandũ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩmbĩta Kuzona ta kĩthĩo twĩ kati na ũvanini. Twambĩlĩlye kwa ũkati na vala timu wa eĩtu wa Harambee Starlets Under 17 nũvikie nthĩ ya South Africa kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yake kũmantha tikiti wa ũlika mathaũnĩ ma World Cup ya eĩtu ala me ĩtheo wa myaka 17, vala meĩthĩwa maithaũka na timu wa eĩtu wa South Africa kĩwanzanĩ kya Lucas Moripe Stadium wa thanthatũ ũkĩte kwambĩlĩlya saa 10 sya mũthenya. Sami Mũteti, katini o vanini. Wanapata Uganda, analeta kwenye kijisanduku, kichwa kinalia. Ĩtina wa kocha wa Harambee Starlets Under 17 Mildred Cheche kũtangaasa kĩkosi kya athaũki 23, yu kĩkosi kyu nĩkĩvũĩlie nthĩ ya South Africa kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsyĩma tikiti wa mwiso wa kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya eĩtu, mathaũ ala mavanĩĩwe kũthaũkĩwa nthĩ ya Morocco. Eĩtu asu ma Mildred Cheche mekwatĩw'a kũthaũka na South Africa wa thanthatũ ũkĩte kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Lucas Moripe, na ĩtinanĩ maithaũka na eĩtu asu ma South Africa kĩwanzanĩ kya mũsyĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩ Nairobi matukũ 12 ma mwei ũũ. Ĩĩ nĩyo raundi ya mũthya ya timu ii syelĩ, na timu ĩla ĩkũkwata ũsindi ethĩwa ithaũka mathaũ ma World Cup ya eĩtu mwakanĩ ũũ, kwambĩlĩlya matukũ 17 ma mwei wa 9 kũvikĩa matukũ 7 ma mwei wa 10 nthĩ ya Morocco. Harambee Starlets Under 17 meĩthĩwa maisyĩma ũsindi wa ũeninĩ na mũsyĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmalika nthĩnĩ wa mathaũ asu na kũũlũkya kĩvendela kya nthĩ ya Kenya. Mathaũ aa ma raundi wa mũthya meũka kavindanĩ ka eĩtu asu ma Harambee Starlets manaminie mwanyanĩ wa katatũ nthĩnĩ wa mathaũ ma CECAFA Championship ala manaalanĩtw'e nthĩ mũtũi ya Tanzania. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Ĩndĩ tũtiane na Sami Mũteti, na mbĩtĩkĩlya tũkatine o vanini twelekele mathaũnĩ ma World Cup mwakanĩ wa 2026.